Sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve, tuni nikho Sunday nikho ahin. Kipana maicham kahin sem uvin, ka u Helin le ka u Lalboi tuni nikho a hi alolhin ahin jal a. Program chomcha khat special tah a kahin man jou uva na houin a, tua hi khosung mite ho hen lang, amaho relative lang insung mi ho jongle, tua hi nehkhom a in mun uva, a in kom uva hi kahin bol diu ahi, kani ho toh kache u hin na hi ni. Ni hung tong hoi che diu chu na. Tua lang ne ho. Sai ho. Subscribe. Ipi sa ham? Ipi sa ham sai ho? Thing nu. Thing nu, okay. Hei, hei. Same. Bohsa. Ani, ani de tai ho na. Nai ni. Ima sa ani nang VIP ne chio ani. Chio, chio. Mutu ho jong phal he jing uvin. Lai ko ni. Ko um lou dan ham ni. Nga re dan da he. Choi bu hei bu. Choi me. Bongsa. Ega kung na chang ta he. Nong ge vala na. Kung na chat ta lou pi. If you subscribe, you will eat. Sa. If you subscribe, you will eat. Ega. Oi, ega. Jong la la, ol ne ta ta na. Hala, chang khong. Bu jo bou ve. Nehkhom nai bou ve ong, kipana nehkhom ankong sokhom na. Nu ka dian gumal hung pin kit nalai je. Gumal pin le i lo deu ta, i ngah deu ta lou di video. Artist Nu Ningboi and family he. Keiho pa hi artist minthang tah tah kamu he. No, no. Bunia nong ham nau. Bu hung ju e, gumal hung pin e. Bui diu ta hela bu ne ho. Ei jong le vlogging a en ngau te ong. Bu ju e, guys. Kong ka chan lou phat na, ka ni te na ka ga kila. Che ka kong he. This is my plate. Che le kyo khu nu nga ho le gol hong ho hin. Ong lhung ding. Ong lhung ding gol hong ho veu vin e. Ne kium ta ta ho hi le. Thing nu. Jan la video chu na vet tam. Jan la video kha ka sim, an nop dan ka vet ke kyang. Enjoy ta ne kyang. Ne bole ne vet to. Ne vet num de sa. As. Gumal hi phian dan he. Acha. Ya. Kila bia to sa. Acha, ha ni o golong. Ni ta. Gang ni a phai. Kung lo, kung be. Ken nya kila. Kung um tam he ni. Kani te na ka kila ta chu. Oh. Kila te le. Ja. Ja. Bong na bong na. 30, 30. Ka kap dam ha. Kap yo. Ka kap mai ta ja. Kap tu da. Tampa. Sorry. So sorry. Oi, ni. Sa lhom ba le, pi dia. Ka ti ta.